ciang a kizat ka lungdam hi. Tua hi in tua late i dah mah bangin ah thupi mahmah a, khatvei lai-a ka mang matna tawh zong kituak ka sa mahmah hi. Tua ka mang matna bang teng man ka hiam cih leh ka mang in ah hih biakinn kia banga lampi a ngol a hoih mahmah dan ci dia khat om in ah a thei mahmah om in ah tua lai pen a lampi bel siangtho lo khol kei in ci mai ni, a nin a nak mah om in ah tua ninte pen mi a pai khempeuh in sik kha a, a sik kha a khe dang ah bang in ah nih vei thum vei bang sik kha phei khawm in ah tua khit teh ke zel in, tua teh a dang khat in dang mah sik kha phei zel in ah tua a pai mite in tua nin pen a sik khak lam thei lo uh hi. Tua pen bang hang a tua hong musak hiam cih leh kei ngaihsutna le kei lungsim ah, i pa dingin ah nasepna nei nuam, ahih kei pa le minthanna dingin ah ngaihsutna tampi nei in ah, bang cih leng tua piang thei ding hiam? Cina mahmah pen damsak thei le hang ei thungetna tungtawn in ah i pa thupha pia le hi pen, cih lunggulhna lianpi ka neih hun sung hi. Tua hi, tua lunggulhna lianpi ka neih hun sung in ah tua bang dan in ah mang khat ka man a, tua sungah pen bang hiam cih leh kei ngaihsutna i le pen i pa thu i ngen ciangin ah, i ma zong pai ding, ama min zong thang ding a, amah zong mi tampi in um deuh ding hi cih pen kei ngaihsutna hi. Ahi hang tua ka ngaihsutna ka lunggulh mahmah laitakin ah tua bang mang khat hong mansak a, tua mang sungah hia lai-a mi na muh a kisik kha zel, kitonpih phei zel, ke zel, a dang in sik kha zel, hia bang dan ding na hi hi, nang pen hia dan na hi hi. Ahi zongin ah tua pen na thuak zawh mahmah ding kisam a, na thuak zawh mahmah nak leh ni khat ni ciangin ah tua hong sik khate khempeuh tungah thukhenna na pia kik ding hi ci-in ah tua pen hong ngen khat om ahi. Ahi a, a nin bel kei hi lo sam in ah tua nin kisik kha pen a nin tampi om napi in tua khat pen kitel deuh, kidiam uh deuh in ah ka om hi. Tua in ah tua pen ka lungngaih tak ciang ka khanlawh ciangin ah Joshua Messiah pen vantung kumpi, leitung kumpi ding a hong paisuk vanglian, i pa David i tapa amah zong a vanglian a minthang mahmah hi napi in, hong kiniamkhiat in ah a suah limlim in ah a niam pen mun ah hong suak. A niam pen mun ah hong suah tak ciang a niam lua ahih manin ah mite ngaihsutna le mite lametna tawh kibang lo ahih manin tua lai khan takah kisang zo lo in ah ki-um zo lo hi. Tua ciangin ah hong khangto in ah, hong sih ding ciangin ah amah pen a sih ding a ut lo hi napi in, ahi a, a niam thei pen in ah, mi khempeuh in bawlsiat, mi khempeuh in tilkhia in ah a niam thei pen in ah sihna hong thuak hi. Ahi amah sihna pan hong sih khit ciangin ah thawhkikna hong ngah kik tak ciangin ah a vanglian pen in om a, a vangliatna khempeuh tawh sem nuam hi leng ci-in ah Peter kiangah bang na ngen hiam cih leh, hih mite tua bangin thuk sawm hi leng, vantung mi kuan 12, vantung mi ngalkap ka nei hi. Tua ahih manin ah na namsal a pai-ah siat in ci-in ah tua Peter tungah sawlna na na nei in ah, aman pen a kiniamsak mahmah, a kiniam theih tawpsakna dongah mihingte i bat lo dan dong dingin ah a na omna thu. Ahi a, ni khat tawp ni ciangin ah thukhen ding pa pen amah na na hi hi. Tua ahih ciangin ah ken tua minthang dingin ah i thungen zong nuam ding, i pa min zong thang ding, a um mi tampi zong pha ding cih kei deihna tawh tua i na damsakna deih a ka ngetnget hun sungah tua thu om tak ciangin ei ngetna tawh pen dam lo ding cih i pahkot maw? Kei ngaihsutna tawh kilehbulh ta. Ei i hanciamna tawh ama min pen i ngenngen ah a thangthang ding, a thang kei ding, khuazang khempeuh hong uppih ding, cih bang dan na na hih tuak khol lo hong hi dan ei ve. Lente Joshua Messiah zong amah, ama minthanna le ama vangliatna tawh na a sepna om hang a hih zah a sem lo. Mite a um om hangin ah a umte zong a upna ciang bek hi in ah a den ciang, a ding ciang, a thai ciang ama nung a zui ngam ki-om nawn lo dan in ah mi tampite na na om hi. Tua hi tak ciangah ei ngaihsutna a minthang ding, vanglian ding, ei zong minthang ding cih dan inah ka ngaihsut hun sung tua dan. I pa in hong muhsak pen tu laitakin ah leivui a om lai i hi a, ama min siangtho i zat hangin ah, i ci a dam zawkna om tuan lo. Thu i nget ciangin ah na lamdang zong a pian zawkna om tuan lo. Biakinn zong kei bang pai zo lo, amaute sang hat lo zaw. Neihsa lamsa zong sum le pai daupaina zong amaute bangah en nei zo lo. Cih dan inah om inah, pawlkhatte inah na hauh nop leh ci inah, ko pawl hong suak in cih khawng zong om hi. I hauh nop leh tua pawl suah ding cihte pen ei kiangah tua dan na na hi lo inah, en tua i lunggulh hangin i pa inah hih leitung pen ngimna tawlna mun, minthanna ding mun hi nai lo ahih manin ah, tua danin eite a dingin pen tua ni-in khual pan hong lak hun ni ciang, eite thukhen ding pen bang hiam cih leh, tuni-a i zakzak i ngenngensa, dena chairman pan ah i simsimsate mah sim kikkik hi ni a cih mah bangin tua na na hi hi cih pen a masa ngen nuam hang. Tua hi inah tuni-a Lai Siangtho sim ding kong teel inah, Paunak, dena Sabbath School te i hong simsa mah ahi. Paunak a lian 3, a neu 3 pan 4 ah, thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah ngelh in. Tua hileh zauah mai le mite mai-ah maipha ngahin na mavang ding hi. Ci-in ah hih Paunak Lai Siangtho ngelhpa a kithei lo a cih hangin Solomon hi ding hi ci-in ah Solomon mah a kibulphuh na na hi a. Hih lai-ah i et ciangin thumaanna le cihtakna cih pen i biakpa zauah pen a thumaan a citak i pah limlim hi. Tua ahih manin ama thumaanna le cihtaknate mah bangin eite tungah zong thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei in. Tua na ngawngah tuate ok in ci-in ah i ngawngah ok ding, na lungtang tungah ngelh in ci lai. Tua hi ta, thumaanna i cih pen bangte thumaan hi ding a, bangte a citak hi ding hiam cih pen i et ciangin ah, tuni-in ah eite hih lai-ah i pa i Sabbath ni ahi, ni sagih. Ni sagih a cin ciangin ah ni khat a kisim zel hi. Tua ni khat a kisim tak ciang ni sagih a cinte ni khat mah kisim zelzel in ah, tua teng a kingawm ciangin ah, ni 30 ciangin kha khat. Tua ciangin ah kha 11 nih ciangin ah kum khat cih bangah a na kisim to hi a. Tua ni khat pan a kisim ni sagih sungah i pa David in ah ni khat bek thupha pia ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua ni khat bek thupha pia ahih manin ah tua thupha a piak ni pen ama bawlsa ahi leitung mite pen i pa David lim le mel sun ding a hong kibawl hi a cih mah bangin ah, tua ama lim le mel i sun theih nadingin ni sagih sungah ni khat thupha a piak ni pen ama bawlsa leitung mite zong a zat dingin deih in ah, tua i zat theih nadingin thu hong pia hi. A tawlnga, ni sagih sungah ni khat a tawlnga teitei te a dingin ah i ngaihsut ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah ama i tawlngak ni le ama khawl ni i zat tak ciangin thumaanna i pai ve. Cihtakna zong hi pah hi. Kumpite kumpi, topate topa, i pa David in ah a ngelsa khat pen tua kumpite in a laih mengmeng lo, a laih khol lo mah bangin aman zong laih lo hi. Laih lo ahih manin ah a thumaan a, a citak i khahsuah kei nak le pen tua ni sagih sungah thupha piak ni koi hiam, bang ni hiam, tua pen i theih nak le i delh ding le i man ding le i tawlngak ding a thupi pen pa deihna na na hi pah hi. Tua hi ciang thumaan kei in citak kei leng bang ci ding? Eite tungah tua thumaanna hong om kei leh i pa David in ah i thungetnate zak thadah sa ding hi ei ve. Migilote thungetna zak thadah sa hi. Tua ahih manin ah ei migilo suak ding ahih manin ah i thungetna zak thadah sa leh leitungah i nuntakna sungah thu gen ding hang a, na lamdang gen ding hong piang mah ding, sum le pai hauh nading gen ding hong piang mah ding, laipilna gen ding, onna gen ding zong hong mah ding hi ta lehang, Tuate i ngah phial dongin, i Pa i deihnate i man kei a i zuih theih kei leh pen, dena i gen mah bangin ah, Yahshua Messiah sih laitakin ah kiniam khiat mahmah in ah, kiniam bawl mahmah in ah, mi khempeuh that thei, man thei, puat thei, sat thei ahi hangin, a thawhkik ciangin mi khempeuh in tua bang kilawm thei, kimu thei nawn lo hi. Tua hun hong tun ni ciangin ah, leitungah i nuntak hun sungin, ama deih ni, ama tawlngak ni i man kei, thumanna le dihtakna tawh i nuntak kei leh pen, tua thukhen ni ciangin ah i zakzaksa mah bangin, Topa aw, Topa aw, nangma min tawh na lamdang lian tampi bawl ung. I nate ka nut ciangin ah, tuate zong dam hi, dawi zong hawlkhia ung, tua bangin na lamdang tampi sem ung, ci-in ah Lai Siangtho sungah, Mate sungah i theihsa mah bangin, a na om ahi hi. Tua ahih manin ah tuate bang gen lai ding hiam cih leh, nangma min tawh crusade ka bawl a, mi tua zah piangthak, ngupna a ngah mi tua zah pha hi. Zongam ah crusade ka bawl pen a khawm zahzah cing hi. 100 vei, ahih kei leh 200 vei, ahih kei 50, 60 vei, ci-in ah a sia zong tampi om ding hi. Ni 7 sungah ni khat thupha a piak a khawl nite, tua ni i zat kei leh pen tua ni ciang, tua thukhenna a zang lo mi khempeuhte tungah hong tung ding, hong kizang ding hi cih pen i theihsa ciat a na hi hi. Tua ahih manin ah, hih kha nuntakna ah gen to le hang, tua na na hi to hi. Tua ciang hih leitung i nuntak sung mahmah in zong gen leuleu le hang. Tua hi leh Yahweh mai le mite mai-ah maipha ngahin na mavang ding hi. Hih leitung mahmah zong mavanna a kingah ding. Tua ciangin ni tawp ni ciangin ah thukhenna, Yahshua Messiah in ah thukhen tokhom tungah hong tut ciang, tua khen ciangin zong i mavan nading na na hi hi. Leitungah bang hanga koici mavan ding hiam cih ciangin ah, thumanin i tak hi le hang, eite a dingin ah i mai-ah lau nading om lo hong suak hi. Innkuan sung nuntakna hi ta leh, i khuasung nuntakna hi ta leh, i gam sung nuntakna hi ta leh, kipawlna khat peuhpeuh, gentehna in, i tuimuk nekna bek ahi zongin thumanin hi leh, ahih kei sangkahnate ah thumanin hi leh, i gamvaknate ah thumanin hi leh, i ngankhawina, i ngankhawkte ah thumanin hi peuh leh, lau nading om lo in ah, ei a dingin ah i ma a vang tawntung ding na na hi hi. Ahi lo khat, zuauna khat nei kha hi leh, kipawlna khat peuhpeuh, nasepna khat peuhpeuh, sangkahte hong tua bang mah citakin hi le hang, i lawm i gual in hong it ding, i siate in hong it ding, a citak mite zong lai pil ding, a zuau theite lai zong kipil lo pah cih bang dan na na hi hi. Tua ahih manin lo khawh singkuakna zong thumanin citak hi le hang, i veng i paam dingte zong na lungdam in ah, a veng a paam dingin ah, lo khawh singkuakna, lo veng, inn veng hong kideih ding in ah, lo khawhna zong kingi a kekkekte, ahih kei leh anteh ahi zongin ah, anteh thei kuam ci-a i nuntakna sungah a om mah bangin, a lo lo khate cih bang dan tuate pen lo veng a zong kideih lo in ah, nguta ahih kei leh thuman lote pen inn veng a zong kideih lo cih bang dan hong hi hi. Tua ahih manin thumanna le cihtakna i cih pen leitung i nuntakna sungah i veng i paam ah, kipawlna ah, i khua i tui ah, tua i hong suaktasak a, lawm hoih tampi kineih lo hi. I theihsa sa mah bangin ah tuni, note a kipan a kuamah khempeuh a kihanthawn ni hi. Ka deihna bulpi ah thumanna le cihtakna i cih pen, i Pa Yahweh dingin ah biakna, upna a nei mi tampite khempeuh in ah vangam a kici, vantung khua a kici pen, Zion gam a kici pen, a kitung nuam tek hi a, i tun nopna sungah, ni 7 lakah ni khat pen Yahweh in thupha pia, tua ni pen i zat theih ding. Tua a zang mite pen thuman le cihtak hi. A zang lo mi khempeuh pen a thuman lo le a cihtak lo ahih manin, tua mite pen Mate lian 7 sunga a gen mah bangin ah, ama min tawh na lamdang bawl, ama min tawh dawi hawlkhia, ama min tawh cinate damsak ahih hangin tuate tungah, note mawhna hihte aw, ka kiang pan paisiah un, note cih man kong thei ngei kei hi, a cihte hi ding hi cih pen, teltaka i ngaihsut le i up theih ding pen thupi mahmah ding hi.